Пӗлӳ кунне республика Пуҫлӑхӗ эрнесерен йӗркелекен канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче парта хушшине 124 пин ача ларнӑ, вӗсенчен 163-шӗ Украинӑран куҫса килнисем. Унсӑр пуҫне аслӑ шкулсемпе техникумсене 76 пин студент вӗренме килнӗ. Канашлура Чӑваш Енре инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей экономика аталанӑвӗн министерстви пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме ҫулсерен ирттерекен конкурса Чӑваш Ен тӑватӑ заявка тӑратнӑ. Вӗсене Мускавра пурне те ырланӑ. Ҫапла майпа республика виҫӗ тытӑма малалла аталантарма субсиди илӗ. Прототипировани центрне, инжиниринг центрне тата сертификаципе стандартизаци центрне. Сӑмах май, юлашкинчен асӑннӑ тытӑм Чӑваш Еншӗн ҫеҫ мар, Раҫҫейшӗн те пилотлӑ проект шутланать. Аса илтеретпӗр, сертификаци центрӗ предприятисемпе организацисене продукцие хӑвӑртрах тӗрӗслесе пама кӑна пулӑшмасть, тӑкаксене те чакарма май парать. Федераци бюджетӗнчен уйӑракан тепӗр сумлӑ субсидие Шупашкарти индустри паркне ҫӗклеме яраҫҫӗ. Унпа строительство ӗҫӗсене вӗҫлеме палӑртнӑ. Асӑннӑ мӗнпур объектӑн концепцине, ҫул карттине тата бизнес-планне хатӗрлесе ҫитернӗ. Кирлӗ оборудование туянмашкӑн вара конкурс ирттереҫҫӗ.